Juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Aro matro 5 din age Biju ebar, Phul Biju ebar. Te aja gorong tumi bekkune indi undi gan togoro bul. Ei sik gurinei muiyo gan togiyong, se togade togade mui ekko gan supiyong. Hintu ibe video noi, hintu audio gan, thik age? But sangadik gurinei gom lagibo. Ganno tumi sogele harai mane suk no pebak oi, senotte mui se ganno link an mane ei video description ot dim. Karon je channel ot upload oye, se channel olode mui se ek guri songe mane bana ikko dangubi age, ta nange hi hobor no pang. Bana vlog age, senotte harai guri mane vlog age, se moddhe ei video bo don, te harai suk no pebak, senotte mui se video bo link an iyot di dim. Ibe music video noi, hintu video sange guri baneyon, mane gan giyonne. Te music dede olode Dangu Sunil Angu, lyrics an dede olode Ratan Bikash, tar poredi ganno giyede olode Bikash Chakma, aro rapper ekko age Job Job gurinei. Te ei ganno sangadik gurinei dol age mane, sangadik mone pojje, hintu Bijut, hitte hongor mui ei ganno release oyede hintu mane Happy New Year theme, mane nuo bojorot je Happy New Year 2024 theme gan ibe, but ibe ami Bijut ami naji paribong ei ganno, sane tar beat an, ta ganno gojabo, te jikku lyrics an age, siyan ole ami bana Happy New Year jagat jani ami Bijuan guri di, sale ole ami sangadik gurinei ei ganno naji paribong. Tobu ei senotte mane mui tomare share gorongotte ei hodan mui review dongotte, karon ibe sonana dorkar, karon dol age. Mone horong ibe jani mane tara jani video banei production gottak aro bari gom lagilo. Te jai hok, different different karon te bana senotte no bananun. Ganno audio sangadik gurinei gom lagibo. Te tumi hamakkai gurinei se link an di dong, se bagoi channel o subscribe no dao, te ganno tara appreciate gora dorkar. Te ei ganno ani nong asole tomai du party song, najibatte, Bijut tumi hamakkai guri naji pariba, mor do mane rock mane iye girgara, mor rock kani rock iye girgara. Te bhei bon lok, ei video bo idur, judi tumi ei review an gom peye de oi, sale ekkena like, comment, share guri do, aro first time jani icchu de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Tale ak pabbi next video bo, till then gome thakko, take care, bye bye.